Yog nej leej twg saib kuv zaj video no lawm thiab nej đăng ký kuv lub kênh los sis nej nias lub tswb kuv tso txhua zaj nej yuav tau yog tus saib ua ntej nawb. Ntsej muag, koj yog leej twg? Koj xav paub los? Kuv yog Nraug Nas. Koj puas yog tus Nraug Nas lawv cav cav hais tias mus raws Ntxawm qaum ntuj no puas yog? Yog tiag, es koj ne ho yog leej twg? Koj xav paub kuv puas yog? Kuv yog tus Npaj Thaub uas rab hneev uas muaj txuj ci uas tua tau huab tais lub rooj ntug qheb na, koj paub los cas? Puas yog? Yog kawg. Yog li koj tuaj mus lawm qhov twg? Kuv yuav tuaj mus caum Nug Nuv. Es koj ne? Kuv tuaj mus coj Nkauj Ntxawm lawv saum qaum ntuj los ua kuv poj niam no. Koj yog tus Nraug Nas thiab kuv yog tus Npaj Thaub tes wb heev ib yam tes wb kuj mus ua ke. Es wb mus coj ib tug tag mas coj ib tug na yog. Ua li ntawd los mas tab sis kuv xav hais tias wb mus txog saum no nyias mus nrhiav nyias tus xwb hos. Yog hais tias kom kuv mus coj koj tus tag mas mus coj kuv tus kuv lam kam na. Yog mus coj kuv tus tag mus coj koj tus tes ntshe koj tus lawv muab yuav poj niam yog tes mus txog saum nyias mus nyias tab sis wb ua ke qhov no mus yog. Ua li ntawd xwb ua ke thiaj tau luag xwb. Ua ntawd mus. Mus. Ub, leej twg nyob ntawd tag ke? Leej twg ne yog? Txawm muaj txuj tshaj wb thiab. Mus saib leej twg. Tus phooj ywg, koj yog leej twg cas koj ho tag wb txoj kev? Qhov twg? Wb yuav tuaj mus lawm qaum ntuj. Os, kuv mus qaum ntuj thiab tiag. Ub, es koj leej twg mas? Kuv txiv nraug ntsuag na, mus caum niam nkauj Zag na. Lawv coj qaum ntuj na. Koj puas yog tus txiv nraug ntsuag uas nyob hauv daim movie raug zaj coj mus hauv zaj es mus kawm tes taw tas rov qab mus saum qaum ntuj puas yog? Yog los mas, yog tus neb tiag. Es koj tus txiv nraug ntsuag koj es kawm tes taw tas no hauv zaj teb yuav qhuav tuaj txog no xwb. Kawm zaj teb kawm ntev na. Es nyob hauv daim movie koj twb mus coj tau los ne, ces txawm koj rov qab mus thiab. Nyob hauv tag tas rov qab coj mus. Li ho puas yog? Thiab ob na. Wb kuj mus, peb mus ua ke yog. Ub, es neb yuav mus thiab los es neb leej twg na? Ha ha ha, kuv yog Npaj Thaub tus uas tua nyav tuag coob tshaj plaws na. Ub, tus ntawd na. Yog, yog Npaj Thaub na ho. Es koj, koj yog leej twg thiab? Ha ha ha, koj paub kuv tus no tsawg, kuv txawm yog txiv nraug nas, tus uas nws cav tshov qeej Nkauj Ntxawm nyob saum qaum ntuj los Nkauj Ntxawm yeej seev seev, kuv yuav tuaj mus saum qaum ntuj. Tus ntawd ntag yog, ub, txom qab rab qeej yog. Koj paub tias kuv tua tuag tsawg tus dab ntxwg nyoog lawm, los xov muaj txiv quav thiab tuaj laij lawm, tua tuag tag nrho lawm. Zaum no kuv tuag yeej lawm ces kuv tuaj coj Nkauj Ntxawm ua kuv poj niam xwb tiag. Cov ntawd kuv cov dab laug tiag. Puas yog? Yog. Mas koj tsis qhia ne yog. Yog li koj yuav mus coj nyob hauv zaj movie ne koj quaj lwm hwj, ces koj tsis pom koj nqa lwm hwj. Ntawd tsis zoo nqa tog kev na. Koj muab ploj los koj muab ua twg? Kuv muab tso nram tsev tsis nqa. Tes do xwb. Kuv quaj quaj rau peb noog taug kev kom txhob kho siab no. Ho noog tsis tas na. Cia koj paub na, kuv na, ncaim noog nuv ntev kawg nkaus kuv nco kawg kiag. Yog li kuv mus yom, kuv ncaim ntev kawg. Yog ces peb ua ke mus. Peb ua ke mus. Qhov no nqes tog nraj lawm, ntshe ze ze qaum ntuj pob. Kuv tuaj tom no pub ntshe no nqes ho nraj nceb rub pes txog no. Yog li peb mus saib yog. Ua ke mus. Thiaj tau luag.